Amene akwina nkhondo pakati pa Russia ndi Ukraine ndi ndani? 2022 dziko lonse lapansi linali kumbuyo kwa Zelensky mpaka Times Magazine inamusankha kukhala Person of the Year. Asilikali ake anatchuka pamene amalimbana ndi Russia ku Bakhmut ndi Kherson cities. December 2022 anapita ku America kumene Biden anamulandira mwansangala. Mu nthawi imeneyo morale inali high chifukwa counter offensive inkayenda bwino kwambiri ku Bakhmut city. Tinene zoona pano kunena kuti mu 2022 Zelensky anali hero mdziko la America mpaka anamulandira ngati guest of honor nyumba ya malamulo. Pomaliza pa ulendo umenewu anampatsa $1.8 billion yogulira zida za nkhondo. That was 2022 mu December. Koma chaka chino cha 2023 nkhondo inayamba bwino kwambiri kumbali ya Ukraine chifukwa Russia anali pa mikangano. Tikukumbukira disagreement ya Prigozhin ndi Shoigu zimene zinachititsa kuti kukhale makampu awiri. Gulu lija lotchedwa Wagner limapembedza Prigozhin pamene asilikali a Russia amapembedza Sergei Shoigu. Komabe movutikira momwemo Russia inalanda Bakhmut city komanso Prigozhin anaphedwa pa ngozi ya ndege. Kuonjezera pamenepa pa dziko lapansi panayambika nkhondo ina pakati pa Israeli ndi Hamas. Zimenezi zachititsa kuti America ndi NATO ayambe kuyang'ana ku Middle East kuti akapulumutse Israeli ndipo Zelensky amuyiwala. Tikunena pano ku Ukraine kulibe zida za nkhondo mpaka president anapita ku America kukapempha. Koma zachisoni atafika kumeneko zinthu sizinayende ngati chaka chatha. Ndakuwuzani kale kuti mu December 2022 Zelensky anapita ku America kukacheza ndi Biden. Anamulandira kumeneko mwansangala, anali hero mpaka analankhula nyumba ya malamulo ngati guest of honor. Pamene amachoka anampasa ndalama zokwana $1.8 billion kuti akagule zida za nkhondo. Koma ulendo uno wa 2023 sanalandidwe umeneko zinthu sizikuyenda. Ndikupasa chitsanzo kunena kuti iyeyo amapempha $61 billion koma Congress yamukanira. Wangopasidwa ka $200 million kokha, representing 0.04% ya ndalama zimene amafuna. Aphungu otsutsa boma a Republican sakukondwa ndi mmene nkhondo imeneyi ikuyendera. Iwo akunena kuti counter offensive sinayende bwino, asilikali ambiri a Ukraine aphedwa, misonkho yawo ikungotayika, Russia ikuwina, Ukraine yalephera osalanda malo kwa miyezi yokwana 6. Zifukwa ngati zimenezi ndi zimene zachititsa kuti amukanize ndalama. Tinene zoona pano kuti Zelensky zinthu sizikumuyendera. Ngakhale kwawo ku Ukraine kukuchitika zipwirikiti, pali udani waukulu kwambiri pakati pa president ndi mkulu wa nkhondo. Pali mphekesera ya mphamvu imene kunena kuti Zelensky akukonza zofuna kuchotsa ntchito Major General Valery Zaluzhnyi. Chimene afuna kunchotsera iye akunena kuti mmene zinthu zililimu sitingakwanise kuti tizingotumiza achinyamata ku nkhondo azikaphedwa ndi Russia chifukwa tilibe zida zokwanira. Zelensky akuti ayi tatumizana anyamata kuti akamenye nkhondo. Ndiye pamene pazikuoneka kuti pali chipwirikiti kwambiri komanso kusamvana pakati pa Major General ndi president. Mphekesera ikunena kuti Zelensky ndikukwiya kwambiri ndi Major General ameneyo ndipo afuna kumuchotsa. Nalonso bungwe la NATO labalalika chifukwa cha nkhondo ya ku Ukraine. Zida zimene amasunga mu nkhokwe zawo zachepa pamene mamembala awo okwana 30 ali pa chiopsezo. Monga tikudziwa kuti NATO ndi bungwe lalikulu kwambiri la nkhondo, muli mamembala 30 mayiko olemera kwambiri. Koma zachisoni kunena kuti panopo kabungwe kamene kabalalika ndithu akuti zida zimene amasunga mu nkhokwe zawo zachepa
mamembala 30 ambiri alibe zida. Taona mwezi watha omwe wa Novemba, NATO defense ministers anali ndi mkumano mdziko la Belgium wofuna kuona mmene angathandizire Ukraine. Koma mapeto a meeting imeneyi zinaonesa kuti mavuto alipo chuluka. Tinamva mawu ochokera kwa Boris Pistorius, nduna yachitetezo mdziko la Germany. Iyeyo anauza atolankhani utangotha msonkhano umenewu kunena kuti NATO singakwanise zokhumba za Ukraine polimbana ndi Russia, chifukwa nawonso ali ndi mavuto awo. Malingana ndi mkulu ameneyu, akuti Zelensky akupempha zida za nkhondo kuchokera ku NATO, pamene NATO ikusakasakanso zida zomwezo. Ndiye anamutsimikizira ndithu kunena kuti ifeyo ngati NATO sitingakwanise zokhumba za Ukraine polimbana ndi Russia, chifukwa tili ndi mavuto athu. Mawu amenewa ndiodabwitsa chifukwa pachiyambi pa nkhondo imeneyi a NATO amazithemba kuti zivute zitani achita chotheka kuthandiza Ukraine kuti igonjetse Russia. Akhala akutumiza zida za nkhondo worth billions of dollars, but now nowhere to be seen. Pamene ndikunena pano, a Britain zida zawathera, ali ndi matanki 150 malo mwa 500. France yasala ndi matanki 90 malo mwa 400. A Denmark alibe air defense system, komanso asala ndi matanki 25 malo mwa 57. Zonsezi zikuchitika chifukwa chonena kuti maiko amenewa amatumiza zida zonse ku Ukraine kuti akathane ndi Putin. Of course tikudziwa kuti Britain, France komanso Denmark ndi maiko a ndalama zambiri, komano akafuna kugula zida za nkhondo, more than 70% of NATO weapons zimachokera ku America. Tamvanso report kuchokera ku Pentagon imene imapita ku Congress imene amanena kuti pakati panopo ku America zida za nkhondo zachepa ndi 30%, kusonyeza kuti nawonso akhala kutumiza zida ku Ukraine osaziganizira okha. Ndiye panopo akukonza zoti adzadzise nkhokwe zawo asatumize zida ku Ukraine. Mwachidule posafuna kutaya nthawi, nkhondo imeneyi ikuvuta kumbali ya Ukraine. Zelensky alibe ndalama zogulira zida. Anapita ku America posachita pompa kukapempha $61 billion, koma Congress yamukanira, wangopatsidwa ka $200 million kokha.